Lungdamna Lai Siangtho John a lian 5, a neu 31 pan 37 ciang. Keimah in keima ading teci ka pan leh ka teci panna thuman lo hi. Kei ading teci a pang ding midang khat a om hi. Kei adinga ama teci panna a manna thu ka thei hi. Note in John kiangah kamtaite sawlin na kansak zo uh hi. Amah in thuman thutak teci a pang zo hi. Ka teci panna in mihingte kiang pan hi lo hi. Ahi zongin note in hotkhiatna na ngah nadingun hih thu teng ka gen hi. Amah in a tang meivak hi a, note in ama khuavakna ah tawlkhat sung bek nopsak ding na ut uh hi. Ahi zongin keima teci panna in John teci panna sangin a lianzaw hi. Pa in zawhkhit dinga hong piak ka nasepte ka sem a, Pa in kei hong sawlna thu hih nasepte in kei adingin teci hong pang uh hi. Kei hong sawl ahi Pa in zong kei ading teci a pang hi. Note in ama aw na za ngei kei uh hi. Ama mel zong na mu ngei kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.